Agraw n tektiwin SOS Kabylie mazal tettkemmil, ad wen-d-tawi kra udmawen inebgawen. Tikkelt-a si Lmarikan, si Lmarikan ad ɣ-d-iruḥ waki d yiwen n wudem tuɣem yid-s tannumi acku ixeddem di TQ5. D netta i wen-d-yettawin tugniwin si Lmarikan waki, tɛeqlem-t-id ahat, Zin si Marikan, azul fell-ak a Zin. Azul a Dda Racid, azul imsefliden n TQ5, anda ma llan di ddunit. Atan a Zin, walaɣ-k tgezmeḍ tilisa gar Lmarikan d Lkanada, d ayen isehlen, ldint tlisa? Tura d acu i nezmer ad d-nini a Dda Racid akkagi, d akken la frontière teldi, mais deg yiwen n le sens, c'est-à-dire deg Marikan ar Kanada, imezdaɣ n Marikan, ama d les résidents, ama d les citoyens américains, zemren ad d-ruḥen, ama s les avions, ama par terre, même s lbabur, donc ldint les frontières complètement i wid i yesɛan le vaccin. Mais deg le côté canadien ar Marikan mazal, atan prolongin-tt diɣen, teṭṭaliḍ ccher, ccher, donc deg l'autre côté mazal. Tfehmeḍ, a Zin, d akken tasgilt-agi SOS Kabylie, nemmeslay ɣef twaɣiyin-agi d-yeḍran i tmurt n Yiqbayliyen, ta deffir ta, si lcovid ɣer userɣi n leɣwabi di tudrin, a wi yufan ad d-tiniḍ, keččini yettidiren di New York, neẓra d akken keččini ssneɣ-k, tleḥḥuḍ aṭas akkaki di tudikliwin, yal tikkelt ad d-tili taluft, telliḍ deg-s, a wi yufan ad d-tiniḍ keččini d acu yettwaxedmen ar tura dinna di Lmarikan, si tama-nwen, ama d lcovid, ama d uḥaruq-agi n tudrin. Tura, uqbel ad d-nini kra neɣ kra, a Dda Racid, tazwara ad d-nini les pensées-nneɣ ad t-id ar lerwaḥ n wigg akkit i yeɣlin msakit s tmest-agi, ar twaculin-nsen, aql-aɣ diɣen ar tama n wid imi rɣan yixxamen, les business, d widak merra i tucit les incendies-agi ineggura. Umbeɛd, sin akken teẓriḍ, yakan mi ndimari le projet-nni uqbel ad d-nuɣal ar tmest-agi, teṭṭaliḍ deg le projet-nni déjà deg ussan iɛeddan, imi tawaɣit tabaɛed tayeḍ, amek i s-qqaren, la variante-nni n Covid. Teṭṭaliḍ nexdem akken yakan, SOS Kabylie Oxygène. Nexdem-it-id akka akken i nella. Donc, on a essayé de, amek i s-qqaren akken, de mobiliser diɣen atmaten deg Marikan akken i nezmer, mačči d ayen isehlen à chaque fois, mais neɛreḍ nexdem d acu i nezmer déjà par rapport ar lcovid, ar twuɣa-nni n lcovid. Umbeɛd sinna, mazal ur tfuk ara twaɣit-nni, almi d-nufa iman-nneɣ deg twaɣit-agi tis snat, imi tagi tettuɛedda, tɛedda akk tilas, imaginable akkagi sur un plan humain. Donc, umbeɛd sinna, sawlen-iyi-d yimdukal, ur lliɣ ara nekki à l'initiative n ccɣel-agi, sawlen-iyi-d kra n yimdukal akkagi, deg yiwet la journée, j'ai reçu akkagi l'appel n xemsa neɣ setta yimdukal, deg wanaken différents, dans différents états deg Marikan. Donc, sawlen-d, nnan-d, a Zin, ilaq ad nexdem kra. Mačči, ilaq ad nexdem kra par rapport à l'horreur-agi, imi ččan-ten-id akk wulawen-nsen. Aṭas, d'ailleurs, ugin ara, i yimdukal akk aɣ-d-iwalin deg tmurt, ilaq ad teḥṣum d akken wigi yellan dagi ḥussen aṭas, aṭas s taluft-agi, nḥuss-as ur ngin ara, ur nečči ara, nḥuss-as d tinṣeḥt, surtout imi s lebɛid i nella. Donc, bac ad nkemmel f awal, ssawlen-d, nnan-d d acu i nezmer ad nexdem, nniɣ-asen d akken nekki ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ timlilit. Akkagi mi nettfilm akk cwiṭ cwiṭ akken i ẓran imdukal, nettruḥu partout deg Marikan, dɣa anda i nufa aqbayli netteqsad-it deg Marikan. Nniɣ-as ad nsiwel sya u sya, ad nexdem timlilit, tura s l'internet, llan les moyens, yella ttawil s l'internet. Donc nemlal-d, au bout de deux réunions, neffeɣ-d avec une décision d akken, parce que, bon, l'urgence tella, meɛna diɣen ilaq ad tili lmufahama, ilaq ad nemsefham diɣen d acu ara nexdem. Neffeɣ-d avec une décision, nexdem une cagnotte d'urgence, imi nsemma Urgence Kabylie, deg Marikan. Aql-aɣ tura akka gar dqiqa deg wass-agi, ma ur ɣliṭeɣ ara, je pense aql-aɣ qrib ar 25 000 dollars, ce qui est très, très, très peu par rapport ar wayen i nenwa nexdem. Beɛd, bien sûr, c'est un peu dommage, mais atmaten aṭas i yeqqaren, aql-ak tesɛiḍ l'expérience deg lecɣal-agi, teẓriḍ mliḥ menhu, anda ruḥen, d wihin tihin. Donc, c'est ce qui nous a un peu bloqué cwiṭ akkagi. Mais on a essayé de faire intégrer, mazal-it le projet il est en cours, donc ad greɣ tiɣri yakan akk i Leqbayel i yellan deg Marikan, contactit-aɣ-d, on aimerait bien, kun aql-aɣ dagi juste i wakken ad nesdukkel, mais on aimerait bien iɣallen akk ad dduklen, axi face à l'horreur-agi, ma yella ur neddukel ara deg twuɣa am tigi, ur ḥṣiɣ ara d akken ilaq ad nadder azekka tiddukla-agi neɣ tiddukli-agi, imi d tawaɣit i iɣelben akk tiyaḍ, akken neẓra Dda Racid, timest-agi leɣwabi, à ma connaissance nekki, ur ḥṣiɣ ara d akken tella yakan deg ddunit anda i tenɣa 200 n lɛibad. Ma bɣa d Marikan, Californie, yal aseggas, yal aseggas, mi xemsa, setta, akka au maximum. Et encore. Et encore. Bac ad yili des pertes humaines, c'est vrai, deg l'Australie, akka i d-tenniḍ akka la Californie, llant les régions, sɛant akkagi timest-agi yal aseggas. Mais la perte n 200 n yemdanen, neɣ environ, neɣ kra, l'essentiel, ɛeddan 150, ur nesɛi ara le chiffre exact, mais d tawaɣit tameqqrant. Donc, ma ur s-neddukel ara i twaɣit-agi tura, surtout nekkni nesɛa une double responsabilité, nekkni yellan deg l'étranger, parce qu'on assiste de loin à l'horreur. Donc, il faut agir. Donc, i wayagi, nlansi la cagnotte d'urgence-agi. D'ailleurs, ad nesɛu yiwet temlilit dans les prochains jours. On aimerait bien ad ikemmel ccɣel-agi. Donc, ataya. Tanemmirt a Zin, ad tekfu s useqsi, yiwen useqsi aneggaru, d akken tura kenwi s Iqbayliyen n Kanada, n Marikan, tkumaṣem tqewwem, aṭas i d-iruḥen iseggasen-agi yezrin, mačči d yiwen, mačči d sin, aṭas i d-ruḥem, d lweqt ahat ad tessuddesem iman-nwen, am Iqbayliyen n Kanada, yebdan neqwa dagi, bdant ad teffeɣ tuddsiwin yecban CKC, ahat tesɛam asenfar yettruḥun dans le même sens? Akka i yella lḥal yakan, bɣiɣ ad k-d-rreɣ cwiṭ tajmilt f ccɣel-agi, kečč akk en personne a Dda Racid, imi ma tecfiḍ asmi k-id-neɛreḍ ar New Jersey, asmi d-neɛreḍ, asmi nexdem yennayer, Crif Mellal. Donc, imaren déjà asmi nehder nekk d yid-k, tefkiḍ-iyi-d cwiṭ l'idée-agi. Tenniḍ-d ɛreḍ akkagi, donc, nekk d yimdukal, c'est une inspiration. Sin imaren, nekkni, par rapport ar ccɣel-agi, ur tufiḍ d acu i d-nexleq neɣ i d-nekri, ama deg Marikan, ama deg Kanada. Aṭas iɣeblan. Ad k-d-kemmleɣ a Dda Racid, ma tessurfeḍ-iyi, d ayen i xeddmen leǧnas. C'est-à-dire, nekkni, akk leǧnas, ils s'organisent, akk les communautés n ddunit, aql-i ttidireɣ deg New York, c'est la ville la plus communautaire deg ddunit. C'est comme ça. Akk les communautés n ddunit, elles s'organisent. Parce que ma d-nader awal-agi, la communauté, llan yimdanen i yeqqaren, non, il faut s'intégrer. Justement, la meilleure intégration i nezmer ad nexdem deg tmura-agi tiberraniyin, c'est de s'organiser en tant que communauté. Umbeɛd, les deux parties auront un intérêt. Nekkni, on est structuré, on est organisé. Tamurt-agi la tettfaydi, u diɣen ad nẓer d acu-yaɣ, nesɛa aẓar, aql-aɣ deg Marikan, neɣ Kanada, arraw-nneɣ iban ad lalen dagi, ad sɛun une partie-nsen dagi, mi sɛan aẓar. Aẓar-nni d win i d ṣṣeḥ, d ayagi. Donc, bac ad d-uɣaleɣ akka gar usteqsi-inek, neɛreḍ ad d-nebna ayen imi nsemma Kabyle Community USA, neɣ amɣiwan iqbayliyen n Marikan. C'est un projet, aql-aɣ zeg-s tura akya, axi i twuɣa-agi. Xaṭer tura ad d-nimaginer lukan nella structuré, tella une organisation avec des statuts, avec des moyens, anida lɣaci ẓran, en toute transparence, ahat ilaq, on aurait pu apporter une aide 100 fois plus grande que tagi neɛreḍ akken nexdem en urgence, sans structure, sans plan, sans inat. Lukan tella, u tis snat diɣen, ahat même i wayen nniḍen. Nezmer ad nṣelḥ deg waṭas les domaines. De toute façon, nekkni, on est dans le projet, aql-aɣ deg tikti-agi, u nessaram diɣen ahat umbeɛd ad ldint les frontières, am kečči, am Dda Lḥusin, nettkel mliḥ fell-awen, imi tesɛam déjà l'expérience deg leqdic-agi communautaire, ad ɣ-d-tefkem, ad ɣ-d-tɛiwnem akkagi, u ma xis s tiktiwin, donc globalement, d ayagi i yellan. Yerbeḥ, mačči d aɣbel, ma yeldit kan tlisa, ad nmuqel amek akka ad nexdem, akkenni ad nruḥ ɣur-wen, ad nruḥ ad nbeddel tiktiwin, wakken ad teslalem, akka i d-tenniḍ, aseqqamu ameqqran ay yettemlilin akk Iqbayliyen n Marikan, dɣa ma llan sdukli akk wigad yellan di Fransa, d wigad yellan di Kanada, ad d-yas wass ad s-nsemmi le Congrès mondial des Kabyles. D ayen i nessaram. Bɣiɣ kan diɣen ad d-rnuɣ akka s yiwen wawal, ma tessurfem-iyi d amecṭuḥ kan akkagi. Bɣiɣ ad d-rappeliɣ i imeddukal i ɣ-d-yettwalin l'importance les médias. Ass-agi nettidir dans un monde ultra médiatisé, mačči kan d les réseaux sociaux, donc les télévisions tturarent azal d ameqqran, sɛant azal d ameqqran. Donc tajmilt d cwiṭ akkagi nekkni yellan deg lɣerba, TK5 neɣ amek ad d-nini, tiliẓri tis xemsa, tesɛa azal d ameqqran. Ass-agi tura nettidir deg yiwen n lweqt anida celui i yesɛan l'information yesɛa un pouvoir. C'est un monde de l'information. C'est extrêmement important. Ahat l'information tesɛa azal d ameqqran ɣef tedrimt. L'information, tagi d kullec. Donc les médias, même akken neẓra d akken TQ5 ur tesɛi ara des moyens meqqranen, mais c'est extrêmement important ayen i txeddmem. Tanemmirt-nwen, tajmilt i kunwi yakan. Tanemmirt-ik a Zin, akka i d-yenna Zin, les médias tturaren akka un grand rôle di yal timetti, dans n'importe quelle société, tura pratiquement d les médias i yettgidin, même ahat la politique neɣ tasertit d wayen yakk icudden ɣur-s. D ulaxra ad nessijhid akk allalen i nesɛa, ladɣa TQ5, nezga nettɛawad-d akken win yebɣan ad d-iɛiwen, win yezmer ad d-iɛiwen TQ5, nekkni ur d-neqqar ara ala, akken ad tt-nsali ɣer zdat. Sya nemlil, tanemmirt-ik Zin, tanemmirt-ik. Tanemmirt, nessaram ad nemlil deg teswiɛt n lxir nniḍen. Mazal, mazal lxir zdat, ma d kenwi d kennemti d-iqqimen, ad d-iniɣ qqimet di talwit.